Malo le onosai Fanomoa, ia faatalofa atu foi i lenei aoauli i le faafofoga mai o le atunuu, tala mo le Leitio Samoa 593 Amoe Aokaloni nei tala tumua. Lolofi atu tagata le malae le tulaga waewae marae ma le maliu o Tupu Kiingi Tuheitia. Tutu faatasi le fono a le Pasefika mo luitau o feagai ma le itulagi. Taaloga o le tali le haka a le All Blacks i le vavea o le sa ua fesilegiaina nei. Faafofoga maia i le faalauteleina o nei tala. E le i lalo ifo ma le 13 ituaiga o tupuaga o tagata Māori po iwi e aofia ai ma le Ngāti Tahu, Ngā Puhi, Mataatua Uaka ma le Te Ātiwa, ua i ai o latou sui malo faaaloalogia e ulufale o le malae a le tulaga waewae marae i le aso mo le faaalia o agaga faavauvau le maliu o le tupu Māori Kiingi Tuheitia. O Kiingi Tuheitia sa maliu i le vaiaso talu ai le 65 tausaga o le soifua. O le taeao nei sa faia ai se faafeiloaiga ae ona o le tusa ma le afe o tagata ua faatumu ai le nofoaga, ua le lava ai nofoaga mo tagata taitoatasi uma. I le aso lona tolu o sauniga o le falelosiga Kiingi Tuheitia, malo faaaloalogia ua asia le marae e aofia ai ma le tamaitai Kovana Sili Dame Cindy Kiro, Ekalesia Māori a le Ratana Church, ma sui o isi iwi e i ai le Te Arawa, Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Kauwhata ma le Ngāti Hine. Sa faaalia ai e Dame Kiro, e tolu ia pulou ua ia pulouina i lana asiasiga. O le pulou o le Kovana Sili e fai ai ma sui o tagata o Aotearoa, ma le pulou o le faavauvauina o le maliu o le tupu o se tuafafine i sootaga tau i tupuaga ma le tupu. Sa ia faitauina aloaia ai leotele ia le tusi mai ia Tupu Salesa o Peretania e tusa ma le maliu o Tupu Kiingi Tuheitia e molimoli mai ai a ona faanoanoaga ia ma ana faamafanafanaga mo le aiga Tupu Maori, aiga ma uo. Ua faia sailiiliga a leoleo i le fasi tagata talu ai le uma o le ola o se tamaitiiti e 8 tausaga sa faamanuoliatigaina i se lipoti o se fetaliaiga i le va o ni tagata se toalua i le pō anapo i Hamiltone. O le tamaitiiti sa uma ai lava lona ola i le manua. O lea tamaitiiti sa manua tigaina ma isi tagata e toalua sa aafia i le manua mitimiti sa taufai auina atu ai le falemai Waikato. Faaalia le alii leoleo asiasi Inspector Daryl Harper o se faanoanoaga ona o le tamaitiiti ua uma lona ola e mafua mai i nei manua. O se alii e 37 tausaga sa sa esaia ai lava i le mea sa tupu mai ai fevesiaiga ma moli ai le fasi o tagata ma le faaolima o le aso e tulai ai i luma o le faamasinoga. O le talanoaga le Tulafono Tau Faaofi mo le Sitiseni Samoa i Aukilani i le Aso Faraile talu ai sa faia i taimi o faalavelave e i ai le maliu o le Tupu Maori Kiingi Tuheitia ia ma le maliliu o le aufaigaluega faavae taimi mai Samoa i se faalavelave tau taavale i lena vaiaso. E silia ma le 200 i latou o tagata Samoa sa tauaofia le Maota Samoa i Mangere ma feiloai ai ma sui o le Patia le New Zealand First. Sa faasoa ai o latou lagona ma le Sui Palemia ma le Taitai foi o le New Zealand First, Vaovasa Mane Winston Peters, ma sui o le Pati. Ina ia mautinoa o le Tulafono a le Faipule ia Teanau Tuiono mo le toe faafoi o sitiseni Niu Sila o tagata Samoa, sa aveesea le Tulafono o Sitiseni Samoa i Sisifo 1982, ia pasia le faitauga faalua. I lana saunoaga sa ave ai faamaisega a Peters i aiga o aufaigaluega faavae i taimi sa fano soifua e faalavelave le vaiaso talu ai ma ia faaalia o isi uma o latou uso faigaluega o le a latou faia mea uma e mafai ona oo i ai lo latou malosi ua le gata i Niu Sila nei ae faapea ma Samoa mo le faamamaina o le avega mamafa ua i ai nei. Ma ia taua ai sa tilotilo le New Zealand First i lea valaaulia e pei ona valaaulia atu ai i lea tauaofiaga ma se mea e le masani ai. Peitai, sa sili atu ia i latou ona o atu ma tapenapena lelei. Sa ia toe taula'i ai le la talanoaga muamua ma le Tamaitai Palemia o Samoa Fiame Naomi Mataafa i lenei lava mataupu ina ua fesiligia pe o le a le tilotilo le Malo o Samoa i ai, ae sa tali, o le mataupu mo le Malo o Niu Sila. Sa muamua atu taua e Peters e faapea, o le a faaauau lava ona lagolagoina le New Zealand First i le Tulafono Tau Faaofi, ae e mananao e tilotilo ua faia i ai ni nai suiga. Ma ia toe faamanatu ai, e ao ona manatua i le Pasefika e tele se popole i faigamalo e uiga i le numera o tagata e tuua o latou atunuu ae malaga mai i lalo o lenei polokalame. O lea Tulafono Tau Faaofi o Sitiseni Samoa e taula'i ai le toe faafoi o Sitiseni Niu Sila mo se vaega o tagata Samoa sa fananau ma soifua i Samoa i Sisifo pei ona iloa i lena vaitaimi i le va o le 1924 ma le 1949. O latou sitiseni sa soloia e le Tulafono o Sitiseni Samoa i Sisifo o le 1982. O suesuega a le Matagaluega o Fuainumera Faamaumauina a Niu Sila, le Statistics New Zealand, pe o faamaumauga o le tusigaigoa sa faaaogaina sese i le taimi o faatosina o le faiga palota. Ua toe faaopoopo le taimi e suesue ai e aunoa lea ma se taimi e faatapulaaina. O le alii suesue faapitoa tumaoti Doug Craig o le kamupani a le RDC Group sa tofia e faia suesuega i lenei mataupu. E manatua i ai o faamaumauga patino i tagata e toatasi mai pepa faatutumu le tusigaigoa sa faaaoga e fesoasoani ai i le tamaitai sui tauva o le Vaega Faaupufai a Maori a le Te Pāti Maori, Takutai Tash Kemp. O lo o teena malosi e le Te Pāti Maori ia nei tuuaiga. Sa tuu e faamaea le suesuega i le faaiuga o le masina o Iulai. Ae ua faaalia e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Fuainumera Faamaumauina Mark Soden, sa talosagaina e Greg le toe faaopoopo o le taimi ona o le lavelave tele o lenei mataupu. Faaalia e Soden, o le ogaoga o tuuaiga ua i ai i se tulaga e suesue ai se vaega o ni ofisa, ma ua taua ai le tuu o le taimi ia i latou o aafia ina ia mautinoa o suesuega ia faia ma le maeaea. O le iuga o le a i ai le suesuega o le a faasoaina ma leoleo, le Komisi o Tautua a le Malo ma tagata lautele e pei ona faaalia ai e le Alii Ofisa Sili. O lo o ese lava foi le suesuega a le Komisi o Tautua a le Malo o faia, pe o ofisa a le Malo sa faia ni faatinoga le talafeagai e tusa ma nei tuuaiga ma tulaga o siomia ai. Sa faamanino le Fono Taitai o le Pasefika, le Pacific Islands Forum, ia le tutū faatasi i le feagai ai ma le tele o luitau ua faasagatau nei ma le itulagi. Ma suiga o le tau e toe itiiti lava aofia i so o se vaega o talanoaga i le fonotaga lona 53 a le Fono a le Pasefika, lea sa usuia i Toga i lena vaiaso. O le vaavaaiga o le Pasefika, puipuiga o le itulagi mai suiga o le tau, ma le faalavelave o tupu mai i New Caledonia sa avea ma autū o talanoaga a taitai faaitulagi a o agai atu i le latou faatusiga faasamasamanoa po o le retreat i le motu o Vavau. Ua malilie ai foi le fono e auina atu se misiona a le Pasefika i New Caledonia e tusa ai ma le talosaga a le latou faigamalo ma taua ai vaega e faasino i ai mo le misiona a le Forum Troika Mission e pei ona taufai ioe ai New Caledonia ma le Malo o Farani. A latou talia fiafia foi le lagolago a le Malo o Ausetalia mo le polokalame o le vaavaaia o le Pasefika, lea o le a faavaeina ai se nofoaga mo faateteiga mo leoleo i Brisbane i Ausetalia. O le a faavaeina foi se kulupu lagolago mo leoleo Pasefika, le Pacific Police Support Group, e mafai ai ona galulue ai i motu o le Pasefika. O nei uma vaega sa tuufaatasia i faamaumauga faaiu, po o faamaumauga taua tele lea sa faalauteleina i le maea ai o fonotaga faaitulagi a le Pasefika. I tatou taaloga e le fou i le All Blacks e tali o ni tau taaalo ia po o tagata matamata foi i le haka i le taimi e faatino ai. Peitai, o se tali foi tau i ai i le faaiuga o le vaiaso sa siitia i se isi o laasaga i luga atu i le malae lauloa le Ellis Park i Johannesburg i Aferika i Saute. O nisi sa fiafia i ai, ae o nisi, sa le i ai se fiafia. I le taimi sa faia ai le haka o le kapa o Pago, ae faafeiloaia i taalili o le ma le masani ai ua le gata i le malomaloa o le tuualaga mai le silia ma le 62,000 o le au matamata i le malae, faapea ma musika sa taina aemaise ai le taalili o le afi o le vaalele tele a le Emirates Airlines A380. E ui lava e faapea ane nisi, e faaono avea lea ma le mafuaaga o le faiaina o le All Blacks 31 o le 27 o le Springboks, ae e i ai ni fesili pe o nei mea sa faalogoina o se faaaloaloga lea i le haka. Sa faigata tele ona lagona le faiga o le haka ona o le malomaloa i le malae i le taalili leotele o le afe o le vaalele o pasese, a o lele tonu ane lava i luga o le malae i lea taimi. O le numera 10 o le All Blacks, Damian McKenzie, sa le fiafia i ai i le faaalia, sa le ioe i ai lea tali i le haka. E na te le iloa pe o le vaalele sa tatau ona lele tonu i luga o le malae i lea taimi, se taimi taua tele lea mo i latou e fesootai ai ma aiga ma Niu Sila nei i le taimi e fai ai le haka. O le faiaoga o le All Blacks, Scott Robertson, sa taalo foi mo le peuli sa i faaalia, o le haka o se talaaga mataina tele i le taaloga lakapi a Niu Sila. Ma e tofu lava le tagata ia ma lana tilotilo i ai i le mea sa faalogoina i le Aso Toonai. Ae ua le o se taimi muamua lea ua tupu mai ai i le taumafai lea e nisi au e aveesea itu lelei mo i latou e talitonu i ai e maua mai lea i le faia o le haka. Ae sa tuitino le All Blacks i le sese a sui sa faatautaia le taaloga sa faiaina i le 31 27 i le Springboks. O le po ia Pongi Momalapi sa kolosia le laine sikoa i le 16 minute o le taaloga ae i le ata sa toe faaalia i le televise. Faaalia le manino mai o le mamulu i luma o le polo i le puea Jody Barrett. E ui lava i le gugulu i le le mautonu o le au tapuai sa faatumuli ai le malae ina ua toe faaalia le ata ua faailoa ai le polo sa fiti i luma, ae peitai sa le i siakia e le alii laufalia o le televise le TMO ia Brian McNeice ma tumau ai lava le score. E foliga mai sa taumafai le kapiteni Scott Barrett e faataitai le alii laufali Andrew Brace le mamulu i luma o le polo ina ua maea ona toe faaalia le ata ae peitai e le i kea i ai. Atili ai ona gegefu mea uma ina ua faaleaogaina le laufali le kiki a le pou a Sacha Feinberg-Mngomezulu ona ua umi le taimi e kiki ai. E ui lava, e leai se uati sa faaalia i le taimi e iloa ai le umi o le kiki, e iloa ai foi e tagata matamata. Ina ua fesiligia le faiaoga o le All Blacks, Scott Robertson, e tusa ma le asiasi a ofisa sa laufaliina le taaloga e Paula Natali, sa tilotilo i le mea sa tilotilo foi i ai tagata ma le au tusitala. Ae o le fesili tele pe o le asiasi a ofisa o le taaloga sa avea ma tulaga e faeaina ai le All Blacks. O le All Blacks sa muamua sikoa ma sili ai a latou ai 27 i le 17, ae toe 15 minute o totoe o le taaloga. Ae o Afrika i Saute ua iloa tele o se au e manumalo i taualumaga faaiuiu o taaloga e faapitoa lea i le auina mai totonu o lana au pomu po o le bomb squad. I ana sikoa tali tutusa e lua sa maua ai se tulaga e ao ai ona tele se popole o le All Blacks i ai na iloa le sasi alofali. O au e lua ua agai atu nei Cape Town mo taaloga faitaulia lona lua i le faaiuga o le vaiaso nei. Ae o le lea o se taaalo ma le amio pule ua faamaualugaina i le lisi o mea e ao i le All Blacks ona galulue i ai a o sauni atu mo le taaloga faitaulia lona lua i Cape Town. E 14 sala sa faasala ai le peuli le na o le 5 o sala a le Springboks, aemaise le lafoai le 10 ai sa sili ai. O le pou sa sui e totonu o Fakatuga Fasi sa faasino foi i ai le pepa samasama, ae ua tulalata i le taimi e maea le taaloga. O le faiaoga lagolago Jason Holland sa ia faaalia sa le i mafai foi e le latou au ona faaopoopo ni ai a nisi o ai i taimi e ta e tatau ai. A o le Wallabies Australia sa tutu faatasi le timuga ma le susu o le malae mai le tuli ai mai ma faatoilalo ai Argentina. La taaloga i le vaveao i le aso ananafi Argentina taimi e Niu Sila ma manumalo ai 20-19. Faafetai ai i le kiki a Ben Donaldson sa ova ae ua maea le taimi o le taaloga. Tala na o lenei aso, i ai tagata uma le fetausiai, soifua ia ma ia manuia.